大家好，今日想同大家講講trigonometric ratio of complementary angles。乜嘢 complementary angles 呢？其實就即是想探究90度減 theta 呢一樣嘢就叫做 complementary angle 啦。我哋有呢啲咁樣嘅公式，呢3條嘅公式，但我更喜歡用呢一種嘅形式去表示嘅。我哋睇一睇係點樣喎？我哋話原來 cosine 90度減 theta 咧，就見到90度減 theta cosine 咗，其實就係 sin theta。sin 呢一個咧就會變 cosine theta 嘅 ，tangent 呢一個咧就會變做1 over tangent theta。咁呢個咧就係我哋呢3條嘅公式。點解會有呢3條公式㗎？你可以咧透過一個我哋常見嘅直角三角形去得出呢3條公式嘅關係嘅。如果我叫呢個做 theta， 呢個90度 angle sum of triangle， 我哋就知道呢一個會係90度減 theta 啦。呢條邊叫 x、y、z， 我哋應該好熟悉 sin theta 係對邊除鄰邊 y over z，cosine theta 係 x over z，tangent theta 係對邊除鄰邊 y over x 嘅。咁所以咧 sin theta、cosine theta、tangent theta 咧就會有呢個咁樣嘅關係㗎啦。咁跟住落嚟咧，我哋就想探究90度減 theta 對於呢一隻角 sin、cos、tangent 又係點嘅咧？咁對於呢隻角對邊係 x， 鄰邊係 y， 斜邊係 z 嘅。咁你又可以寫翻 sin 90度減 theta、cosine 90度減 theta 同埋 tangent 90度減 theta 到底係啲乜嘢嘅喎？咁你自己可以咧，而家暫停一下呢個 video， 試下填完呢度，填完之後你就會出現嗰個公式㗎啦。冇錯啦，大家做完之後咧，應該就會出到 sin 90度減 theta 會係咧 x over z，cosine 90度減 theta 咧 y over z。tangent 90度減 theta 咧 x over y， 即是呢3個資料嘅。咁你再對比一下 x over z 同呢個 x over z 一樣嘅喎，咁所以就會得出 sin 90度減 theta 其實就係 cosine theta 啦。同樣道理 y over z 等於呢邊嘅 y over z， 所以 sin theta 唔係就係 cosine 90度減 theta 咯。最後 tangent 90度減 theta x over y 同 tangent theta y over x 啱啱分子分母調轉，咁分子分母調轉會有咩效果啊？咪就係1 over 嘅時候咧，就可以令佢分子分母調轉啦。咁所以咧，呢3個關係式就係咁樣得出嚟㗎啦。